Gorga maturoham alia kaama parsinuat tunas. Uhirhom matutodim alia kaina parsinuan. Pakilalaw ma ali siadosan parpangudurok na tugos. Ida ma tuhatay si rajaibot nungagatung ibana di silangi. Bigima si maribun nunga dipangiar Jesus suarana. Tangihom ma si bijaon nunga marsuara nagugoy mana madok. Eloi Eloi lama sabaktani. Ali di bataku buasa tung tadi kono muau. Debata itadiko debata itadikon nunga ditadikon col maibana nunga ditadikon nakasisianna gari mataniari nunga naing marilu manadikon ibana idahamu macol mai ninna silatus nasangapi beha iaho tadikono mudoi dohono tama patu matong parmudar honoku natinaon itu haki asa marpakor honi dingoluki alani hupauduk nama si majujuki hupatuki ma panaileki hupahusor-usor ma natinaon ni Jesusi anggi di siulu balangarion molo hupaheba nguluku do sitaonon ni tuhaki maredehita sia nomor 76 ayat 2. Idama nunga dibuan betu hatai sempor lak Getsemane jala di pasatu tangannya ke panguum nunga saat ibana tu gabbata ima patarbatu parhuman ni silatusi pulut nai rohana mencakot tu hatai naung tinali jala tinogu ni situani malim rabdo akasituani bangsoi marhite torop halak akan amar podang jala marlebut-lebut. Ama sodohono ni tuhatai hirana dopak panamu duau hehe marpodang jala marlebut-lebut manakupau. Nunga dipareso si Hannas si Kayapaspe dangolo hati galan dipatolon do Yesus tu dibatasi parngului pola diribakon di bana pahianna ala nirimasna tu Jesusi iti jurina sida mabuhina na deba manopuk jalan na deba nari mangalicinge si boto surat do na toropipe paururu Jesusi aha upam diroham ali panguhum molo de gion itu haki patarbatum na marlapis-lapisi songona martata supiko paidaida tuhaki na tinogu tu jolom ale latus silatus na holongan dipangkat na mabiar mida kesar jalan natagi membuat rohani na toropi
buasa palosommu situani malim, dohot na toropi, pangiar suara nabe, martuhatson naso tuhas tu Yesus naso marpipoti, nadeba madok siya nasida, sipa balik-balik bangso do Tuhani, nadeba nari musim madok, na diorai Yesus do mangalen guguan tu Kaisar. Adong muse madok, na didok Yesus do ibana raja, jala sipa guturi, do ibana marhite pangajarionna. Dang boy be pahommu sude pamangan yaka panuhasi na sumalimon. Ali Tuhan, buasa mapola paloasomu be silatus nabisuk, marsuru tuhaki, asa dibuan tu na hinomosoman ni rohana, ima si Herodes parjahati, holan ala dibegi hodo latus, nasian Galilea Jesus ki mangajari, api gabi pitor tarsingok roham, tu si Herodes na hinosomami, na topet ro mardalani tu Jerusalem na riburi, damar salisido hamu na selauni, tuani madong Jesus atelatus, asadong pasurusuromu membuat rohani si Herodesi. Amang dangol nai, pojo sona bolon, suko sona digijang, tuhaki dibaiko Herodes, tuahama tuahape so tampil tu dia pe solaku, ahama pola alitonomu abit nargai, nabotari tu tuhaki, dang na mangaliai hodisi, inang idama, nunga tibaca tarsi Herodes tuhaki rapdo suridadunai, songun raja bulun, mulak tu silatus parsi pitu lili, song ni mahape di baiko ale Herodes, asalok kang hosom naung lelengi tu silatus, o latus, wabain maum na sitong tutuhaki, pola ma pabekuhomu na tigori, siani si ho marsiajar ale latus, paso bomu na sala na somarpipoti, tung barani puluk maroham manugu Jesus ki, huut mangalicingisa, dang digere koko ale latus, pabahen ni soldadui, idama nungai dadani na sida susak duri, jala di paula di partupal tu Jesus ki, baju dak da pipe, ia lito do tu dagingna, da hinagok ni pangaleao doi, o latus, taili homma, dadu ngaro tunggane borum parsinoduk bolonmi, nunga dono pardi utami, idama nunga saha tu patar parhumani tunggane borum si Claudia Procula, na saibu sisaon jala bubuason di labung mi, dadi husipo do tuho didok so tung dihawa ho halak partigori, ay macay susah situ tudo au naborngin alay bana ninna do. Buasa Paula sobegyo muy latus, tarhonado pe di palut ho akasitu animalim rodi na toropi, tarhonado pe ho masih juguhon, nunga di doko nian nasitong, ay di partopot todo pola ro di tolu halim madok, dang adong dapot au salah ni halakon, di ulakoko musim madok, dang adong parulaon na mabandibana marutang kosang, salpui dang sobu do peroham gabi di doko muse ayah do najat di bain halakon dang cupangau di bana na tau gabi marutang hosa, o latus dang barani ho makajongjokon na sitong, matangga midarupa ho tahutan midabuhi, pirni rohami paluacon na kasuara na marsurak-suraki, idama nungaro manosak-nosak akan natoropi, na tua-tua do akan naposope, bigi suarai uruk nai gari suara ni bodil dak pola songoni, ronggur nama namar niala, hape suara ni akajol madoi,
tangihom ma da didokdo parsilakon ma padao ma pusa ma sobu matong roham alilatus membuat aik mamuri tanganmu alana so tarbigiho be surak-surak ni natoropi ailam gadda do gaorna anggo hurang do pediho alilatus aik lau mamuri tangammi bidang do pe laut do tau ingananna iripiho iaso sian nama sai binai ni aiki dangol nai porsuk nai agan pe diujiho alilatus madok ias doau sia mudarnion hamudo nasari disi anggo dinatoropi muradoi alusan nai da didok do marsapata tuhami do tu anakon nami mamudar nai nunga humi teribana managam ahama puas ulaning sian pamangami alilatus amang odo hape buah kamu may bana parsilako kamu ma aydang jupang au salana pulut maroham alilatus paborhaton tuhaki tu silangi nunga dilicingoi bana hape licing mangujar jala pataruo tu silangi do di baikoi nak pe sujupako salana buasa ma so dia tore roham sonanggo dia buresoko mamereng soldadu naro manahopi tuhaki porsuk nai idama nunga dilicingi tuhaki nasolo mangaloi pamana matang gurung nai nunga tong marlilik bogas ni sabok nai licing da marpalaiti nunga hona sabok na marmata holi martatanggurung kuling-kulingi nunga marsasa ilibas suatu tanggurung ni tuhaki idama nunga mamugang be o manusia di si ulu balangari dapatu edehonomu marede mahita paula so idahodo tuhaki nunga dilasahi tajom ni suga suksak duri amang ima hape gabe tupalmu ali tuhaku amang dangol nai tung tolong sangkarna marbaru tuima gabe tukomu nunga disoro tolongi nunga dilasako tu suksak duri nadi si majujung nai dangol nai nunga manirisi jala manetei songon aik nania sian jenggar mudar sian si majujung ni tuhaki pareso ma nunga marhipal-hipal be si manurap nai ai mabirsado tu si mudar nai patuk mahape dia deo nakana porsiai suksang duri itu palho pangicahi tu ho jala tolong ilibaco tulum pasiako i di tau-tauko tuhaku ala ni haju katoku
alani hupuji ho tung maribu hali do, o latus, o situani malim, tumagom madiho si Barrabas yan si Partodosi, si bunujolma pangguturi, anggutusi songonani doko muli madamang, topok majabum dina ni dokmi, tagonan si Barrabas ipalua, pardosa na sumalim dihasi oliho, hape anggo Yesus na somarpipoti, iko soromu jalati juromu, iko lasahamu, iko leaumu, iko pasiakonomu, aha tagamon rugim, ale dibayan Yesus ki, dahulan laba do pasu-pasu do naros yang tuhaki, giahako dinatama ale situani malim, nungasak mudar si majujung ni tuhaki, ama bayanok kumangapusi, tung pinapungu pesadok sa butangan ni manusia, datung dang tukbe mangapusi, anggo mangapusi, rohaku roham nama nabui mangapusi, nungamar sapu-sapu mudar si majujung ni tuhaki, alani patut do ikon endehonoku maredehita. Idama tung paso bomu dope soldadui nungaluja jalamahiu tuhaki alai pulut roham ale soldadu palalu tangamu nagitali tu salop ni tuhaki aha manggiti roham ubain iko pasta pommu dope si mangarudop ni tuhaki nasongo habidingon ni tangami pasubutaga so tutuhaki na sora mangalui na songon biru-biru na sayhohom maradopon si gustingi ibana o Yesus biru-biru ni debata lau maho o Yesus di parsipal peho say manaon-naon do dang manang makuling pamangamu songon biru-biru na hom maradopon jolma si gustingi ibana tung naso dibuahodo pamangamu dada naso tarbaikonian tutu padirion lobi sir 12 loksa sur-suruan lau madopang akapangguturi alai manaon doho patuk matutu didok akana porsiai nalau do biru-birui mamorsa nakadosa nina sahajolmoni dibenget ni rohana iporsan do saitai ilehod do dirinai tu tangan ni pamunu itaoni do naberniti ro dinatos hosanai didok naing porsanokku o aleto diku patakas mana niai ni tuhaki pareso maluhut na mudar do dagingna sahir huduk nai modar sude dagingna na parjolo gabbata
gabbata na soolo doho ho na tijur ubana pabelyomu tijur na toropi tubuhi ni tuaki pamana ma pamangan ni soldadui so iboto be manang tudia bahenon na tijur na nialap ni dosana sian sital beon nai ida ma nunga dipahure sialap ikau nai songon na mabebeati ipabursiko ma ijurna tubuhi ni tuhaki bohi na labok malilung bohi na basari soheai marhaliking ala ni namuruk saya lemdoi hapeida ma nuaing nunga sabti jurbe bohi na minari so jupang harukut nilate do khosom disi gare tu sisianna so ya pola salpu hatani gariada tahe salamo do bohina ro dinalao mamuri pat nasida pe ujui anggo nuaing nunga marlangani jala sabti jurdo paputus maroham mangedehon marede mahita. Na paduaon via dolorosa nunganiripu motok nama sai o Jesus tak tinagam iko maruduk beanggo marnida hinadangol na niaimi ape bereng mao manusia nungai soro jala ditogu Jesusi songon biru-biru na tinogu tu pamotongan huhud maneteh mudarnai via dolorosa lapang haberniton padang harorobur nunga modar daging itu haki hape pamana ma buasa tung pasobomu dope tu haki mamorsan silang nai tiang nabalga naung pinasabani hape nuaing ikon ape mai tu takuh ni tu haki naso marnangon be nunga mahiu di pasipal-sipal somalo manggui beidaun alai tung tuduk do manuk silangi bereng ma nunga borhat iduk ni soldadu ni halak rom nunga diejak hudana na tuiti ihud do tusi aka soldadu marlotong-lotong nai sian las ni roana sida be rap do aka si jatana be hape adong made bamuse di pudiniari namaniok papan tulis panuratan ni sala ni nahona uhumi pajenek ma jaha dido disi Jesus Nazarenus Rex Judairum manang dipapendek inri lapatanna Jesus nasian Nazaret raja ni Yahudi iu mamuse tu Jesus nama morsan silangi diudurhon niaka natorop rap do sarok kanan nari soridadu dak kapalang be surak-surak ni situa ni malimi rap do situa ni natoropi
dohot aka si boto surat pe, ay nunga di suhung be Jesus ki, dangadong be alo-alo na sida di rohana, hape, nunga mulai kahitir si mangarudop ni tuhaki, nunga daul-daul si mangidona na maniok silangi, nunga marjogal si manarupi, nunga teluk-teluk be si majojak nai, ida ma nunga neng tukka ibana, nunga sosam tuhaki tujolo diojar silang na borati, hape marpalai dope muse sabuk-sabuk na marsuga-suga tu daging na madok asa hicat alai dang tarbaheb be dang marnangon be dang tarpaida-ida kaina-ina buru-buru parbaria na manghutot Jesus ibe na masai gabe marsabura ma ilunasida be tumatangis mangadong itu haki hape ruar dope panurirangon sian simakuda ni tuaki madok unang au tatangis yamu ale boru Jerusalem dirimuna do anak komuna ma dada dirina di sarion jumolo alay na toropido na rumikot anggo ibana ipatutoro do jalagabi panguloy pa imamate pola tung mate tarsilang dia madalan ni naroha ni soridadui anggo silang ikod do sahat tu Golgata tuani madisi si Simon halak dagang pangarato nasian kirene doho paksa gabe bana ma digugoy na sida mabawa silangi idaon songon na asiro ham di Jesus ki ale soridado ape dada na marasineroa ro hape alaya sa tung ikosaha do Jesus ki tu partakurahani didok roham asa tung haru iparsilakon na patuluhon Golgata nunga dipajongjong silang ni Tuhani Golgata Gulgolet Gulguta lapatan na partakurahan agape adong dua nari na tarsilangi ima aka parjahat di Golgataon dangadong lauro ni halak painodur tu si ay pangalahonong somaldo si songoni alayang go tu silang ni tuhatay silang na soyamasa dope halaw nga bolod doy anak ni debata tarsilang o Golgata buasa magabi partakurah ko ia tung sian rupape tarida donian ay madabu tulpang tu gabbo madabu do rupa tu pangalahom ia rupam dang bardubu tu pangalahom gariada tahe tardokdo madabu gorga tu gabbo mardomu do goar tu pangalahom goar mupep Golgata lapatan na partangkurahan matagamon ubana songoni goarmi adong nama dok hodo nina manaburion takura ni siadam na parjulay apela sodo musenang manabunihon nang takura ni siadam na paduoni pulut roham nang manabunihon takura ni tuaki buasa ma pasobo musoridadui marhobas membuat tokok na do labang na nagajangi amang idama ditinggal hon dope tarhona dope tahe nadeba membuat tua anggur na marsaur pogu amang daga bisungon ubak si pamati pakilalamay asa unang dia itu haki di rohana na berniti alai diri pohoma ale jalon itu haki anggur si palecemi dadi bereko ditulak kodo si leo-leomi aidung didai dang di jalo ibana jaladang olo ibana manginum o ale manusia ni si ulu balangari tung tuak anggur na marsaur pogu mahape si leo-leo mutu Jesus na mamorsan dosami yang guau
iko kulului ma ai sorbajati lau pasobu uas ni tuhaki. Nuaing paluluomu matangamu nagirgir manokoki ali soldadu. Ai sadia horwa di jalaho upam manokokon labang mi. Buasa ma pasobomu si majojakna naringgas mangalaka lau marjamitai nuaing ditabat. Amang idama nunga dibuat labang nagacangi. Tuk sohitir do tangami ali soldadu maniop labang no songoni gacang. Nunga dipadono ko tu tangan ni tuhaki. Idama nunga diatuk do tokok na tu silangi. O Jesus si mangidom nasay mamasu-masui iko labangom mai amang nunga marlajak mudari sian si mangidona maniris do sian si majojak nai dangol nai bernit nai porsuk nai dang na holan na haci bei alai nunga tung mangotahi nuaing tamama tau kuhoni di bagasarohata di natai dehon buku de nomor 21 mare de mahitang. Nungalam tunakok na mataniari, idama nunga pukul sia manugut na, nunga jongjong be silang ni tuhaki, nunga gatung Yesus anak ni debata di hau pinar silang, sukok tu langit sodais be tutano, nunga di tonga-tonga ibana, sauk mai mana nuaing gabe si padu mujolma na dirura partangisanon, do debata amata parholong na di surgo hasonangani. Hape ihud dope muse dua nari parjahat tarsirang makaliang isa. Idama riburnai aka painoduri. Aka situan ni malim do si boto surat. Situan ni natoropi rap mangupirupiron uluna be huhu madok hata nabe lau paruron Yesus madok peho na mangalohay bagas coroi jalan apa jongjok kosa di bagasa toluari palua dirim jalami jurmao sian hau na pinar silangi nang dunggaung tuhaki ali situani malim dang so mudope roham buasa say babaw mudope say pabebe atamu dope hut madok palua dirim molo natutuho anak ni debata mijur maho sian hao pidar silangi aka soldadui pe do paururuon ni bana ibuak do abik ni tuhani dibagi-bagi ma idabu do pe todung na tu sape-sape nai opak do soldadui ba di paropak ma abikna alai tading ma sape-sape nai kituna do guarna todong ma dibayan lau ma bagi-bagi dada ala ni malom martodong ali soldadu dada ala ni pareta ni induki ale tung na pasauton lo moniroane debatadoi ay na tarsurat do
ibagi do abitna todung do dibaen taringo tu sape-sape nang. Garidongan na targatungi tahe parjahat na sumalim do doho mangaliyay mana asa nunga tung sange sudi horong marnipalon icak-icak tibana. Alay sakababahata pe dang dibuha pamanganna. Di paula so ibigedo suaray na toropi. Toktong do hataholong haruar siya pamanganna. Tuani madisiho alay parjahat na sadanari. Ay muba doroham siya la silang nitu haki. Tuani maho disi mamicang dongamu parjahati. Tabodo hatami madok. Dang dihabiri roham. Dang dihabiri ho di bata. Atik pe rapo na upita. O Jesus, ingo tao dung sato tu harajomi. Nian ang koroha mandok, da mangotahi mabugang nai. Hape ang kutuhani, tenang doi mana marsora siyan silang mi, ido haluoki. Marede mahita. Bigima nunga makuling Jesus odo hatana siya silangi dang daw di bata siya nibana songon pakkateyon nina pado buhi do suara ni Jesus dido ma ali amang marpamuati maroham mida nasida ay dang diboto nasida na binayan nasidai. Dan haruar sian matamual holong ni roha ido isi mana tuk madok songoni halak na mangalasahi mana na manilakoni diod dope jala di paramoton au songoni Tuhan dohonok kuma aliyamang sailuluhom ma pabahen nasidai tuau dohonok kuma ali di bata parbadahom ma badaku. Hape anggotuko gok holong do. Haholongon nabadia siyan Tuhan Yesusi say songgop say bongoti maroha do todiki. Ahabe niyan na soiboto si Tuhan ni malimi. Alay di paula soiboto bedo. Hape agan pe songoni dang namar namotok holong ni roha ni Tuhan Yesus ay bidang pe tao ubidang do holong nai bagas pe laut ubagas do holong nai tibo pe langit tumibo do holong nai situtudo hatakotuho sadariod do rap do tao di paradaiso tu parjahat na disyamunay do niyan hataon alay tuho do tuaw do deba pangyonwanana dahata si pangalabohi do todi au da tuaw do honok kuma si diyang pangulonan may lapatan na pangalapan husaluja siya dia matagamon boy puas hata si songoni holat siyan mata ni mual haluaw ni doy. Dangolo macohok mual haluaw ni mamahorhon pasu-pasu
tuna paubah rohana. Agan pe ditanon tarbigi suarana. Ala yang go isina nunga di paradiso. Ido bana didok sadario do rap do tau di paradiso. Agam pe dihawi do pe gaung-gaung alai perjahat. Alai ala di paubaho roham. Alani nunga tubuh hom di paradiso ni debata. Sonang nai ho dapatuk maende honom munian. Sonang di lambung Yesus. Sonang narotusi. Unak ko mabiar lao madapotoni. Toktong di John Yesus. Saya naro mahotuau. Tadikon haolomon. Jala haposiau. Dima inang anak mi. Dima inang mi. Dang dipalikang ina na si Maria atong tapuk ni busu-busuna nong gatong disilangi. Ipamana Yesus doi idokma ndima inang anak mi. Da jamita persoron naroking doi. Asa marpatalian hasadaun ganup na porsia di bana. Ni rahut ni silangi. Nunga madaw-daw jong-jong aka na manada Jesusi. Songoni musenang aka poropuan na manghiuton di bana siyan Galilea. Beha matahe. Dada tiala roha. Ay gari si Petrus pe. Pola do ipapaburahod dirina. Pabuaso itada Jesusi. Masih ayison apis yang tangkurung nabedo na sida din narohana. Alai yang go si Maria inanai. Rap do paribana do si Maria ni si Kleopas. Do si Maria Magdalena. Jong-jong do di lambung di Yesus na disilangi. Daktapa bereng-bereng Yesus be ina pangitubunay. Song di musenang inana si Maria. Dang tarpaidaida be anak sinua beunay. Isi ilibas so soldadoi lasak-lasak nai tu Yesus. Isi do songona itutupon ulos nai tu si majujungna unang dipaidai-dai. Holan isi ipadonok soldadoi tu Yesus anak nai. Ungamar lobo tarotok na madok. Aha matagamon na naing bahanon na. Wadopo maroham inang. Out adong anak muna songon anak sasada. Laone tutoro ni siman situ madok. Daikon mahiwo paidaida hoca. Dang tarurupi si ma Yesus. Gabi suara madok di mainang anak mi pos maroham pirma todim mau asau di jolo nion di leo donian si inumon alai dang di jalo tapi nuaing nunga dipangido dasau dosong natar surat di pada narobihian taringok tu ibana dina nidok ni parpasal meni merus do gogoku songon ngar-ngar jala lohok do dilaku di langit-langit di pamangaku jala tu orbuk di hamatian di papodo poau Yesus mual di hanguluan ni boru Samariai nuaing gabe mauas songon na dipurun di hilala mamiltak mataniari mangotahi mabugangi lam sidong mudarna mardurusan sian bugangi modar ma dihilala songona sukot nama dihilala siala pikauna ala ni mohopna gabe di John Yesus mau asau asa sau do sobu uas nai ia mau as pe Jesusi tak pola bedohot au muse majon di ujung ni lakaku mau asau tutu godang do na huauson di portibion na mangilason alai nuaing gabi sobu masudinai ala nang di porsan Yesus di silang na uhud madok mau asau Eloi Eloi lama sabachthani ale de bataku buasa tung tadi konom wow
nunga songon halak-halak antar pucung, songon tadi yang nahapuluan Yesus disilangi, iberek kumaliang holan ibana nama na pucung dihawi, tu dia ho ali akasisian na serap do ibana na selon nai, nunga tu dia ho ali Petrus, dadi do kodo na sutuba tadi kono mo imana, nunga tu dia ho ale Lazarus, nunga tu dia ho ale akan nabosur siala roti sisaotik nasian Jesus ki, tu dia ho ale manusia, di dia ma di da matugijang songon na dipatait di batabo hina, dungi mangangguk badar bemana, angguk badarna badia doon mandok, Eloi Eloi lama sabaktani, de ale de bataku, puasa tung tadi kono muau, dada nama murai, dada nama dele, manang mamulasi Yesus jangguk naon, asa tung paltak do tahilala, bagas di pakholongi di debata, di pakokok nai dihita, ai soni ma berni di sitaononi alani dosata, alani aka duk maho ale todiku, aka hitir maho ubigi angguk badar nabadiai, ai ho niando tama mangangkoni alani hajatomu, hape nunga dijoloani anak ni jolma manganggu kosa, ali amang tutangamu mahu pasahat todiku, Yesus naburju maramai, Yesus anak si pangului, dangdung makalupaon amana na di surgoi, sian mula ni ulauna sa ro di ujung ni nguluna, saya toktong do nguluna marpadapotan tuamai, nuaing pe dak tua matiani diodot todina, dang lupai mana pasaton arta nomor gai tu amana, ipagong gopodo tu amana na disurgoi to dinai, didok ma alia mang tu bagasan tangamu ma hupasahat to diku, oh hamu huria ni halak Kristen na badia, nunga dijoloani anak di batas soaram majauhon, asa dingoto pagong gopon ngolum, do todim tutangan ya mata na di surgoi, sitong do molo tapar hatopot marite ede niaka na porsiai marede mahita. Nunga marujung, do na marujung, nunga marujung aka ulaon do parulaon nai, nunga marujung nang silang nai, nunga marujung sitaonon nai, ada orang so dipauduk dope si majujung nai, nunga mulai madele mataniari marsinodang, gabi makolom ma sadok tanon,
Daktar paidaida mataniari betu haki nasay gatungi. Songo na maila mataniari marnida bohi ni nasay marsinodang nasay laon. Isong gak sinodang ni asineroha ni Jesusido, sinodang ni mataniari. Ujung na gabi di paholom ma mataniari ma dirina. Makolom mataniari, gabi makolom masadok tanon. Gabi songon na alang sotarida na matuhangi disilangi. Ale mataniari, buasa so makido beho, tagamon nang ditatapodo na so makido be si malolong ni tuhaki, nunga mamirong humaliyang, isima ipagogo, ipangir Jesus masuara na madok, nunga marujung jadi tosma hosana. Jongjong mahita saluna. Mare de mahita siya nomor 35 ayat 1 ayat 2. Oh
nunga tos hosane Jesusi, nunga marujung be di baiko alai Tuhan, alai idama, nunga los godang nang jumulo borhat mangitoko, sian bagas ni halak Kristen dia di Portibion, sian ruas ni Riope, nunga torop nalau madabotoko, beha, nunga rop o alai haulongan do Jesus mi, nang jumulo borhat siako, ado labaku sian hama matemi alai Jesus ki, ama upaku sian padang haruburomi alai Tuhaku, ingot ari hama matemi, dina kana porsia na parjului, pasol hok ma hama matem amang inang, tu hama mate ni Jesusi, ia hama matem alai Jesus, gabe hamamate ni hamatiaku doi hape, ia hamamatemi ale Jesus, gabe pitu hamasuhoku doi tu surgo hasonangani, ai marhitido di paradeho inganan nasonangi, yang goletna ni soldadu na majaga pamajalani, gabe dipuji do di bata, ninna do, tutudo halakon na tigorrohan, jadi sude na toropi na marluhu mainodur masih topo adorana bedo marnida namasai los mulakma ali aka ama parsinua tunas ali aka ina parsinua beu ali aka siadosan tagan somulak kita sian punguan na homon. Jongjong mahita dituro ni sulangi maruji-ruji, di labong mi o Jesus ki tung namardame dorohai, mapurus holsok-holsoki, lam tutiur na rohaki, lam gada las nang gogoki, duko hutada Jesus ki. Tama makorhon las ni roa dohita di hamamate ni Jesusi, ai diuka do dihita dalan tu haheon siak hamamateta dohot sian hinabor ni nang jumulo moding siak kita pe nuaing pe patuk mahita manopuk adorat tabe los mangedehon alani jongjong mahita salukna marede sia nomor 17 ayat 3. Rap mahita madok tangiang alia manami na di bonogijang sa pinon panisanami di dosa ni dong manamar dosa tuhami una kami togi untuk pangucunan balua mahal siya pangagong ay hodop na punaharajaon dot hagogun rodia sangapon saliling nililing na Sai didongani asini rohani di bata mahamu, dohot anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot to di porbadia, di bagasan ngolomuna. Amin. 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 Amin.
Oras madita sa luna, tajalang ma dongatan na dong dilabukta. Jala, boydo,